y dydd heddiw, ymunwn mewn gweddi gyda'n briodir yn chwiorydd o bob enwad, yma yng Nghymru ac ar draws y byd. Cofiwn hefyd yn yn gweddïau ein briodir a'n chwiorydd o grefyddau eraill, ynghyd â'r sawl nad ydynt yn arddel unrhyw ffydd neu gred. Arglwydd, cadw meddyliau pob yr un ohonom yn agored i eraill wrth i ni ymdrechu i gadw'n ffyddlon i ti. Ie, yn ffyddlon i ti, yn hytrach nag i'r amrywiol safbwyntiau diwinyddol, traddodiadau, enwadau neu adeiladau. Gwared ni rhag creu muriau o'n diwinyddiaeth, gan gredu'n bod yn cyflawni gorchymyn Duw drwy godi muriau rhyngom a'n gilydd. Dyro i ni yn hytrach yr awydd, y deall a'r amynedd i weithio am undeb, i ganolbwyntio ar yr hyn sydd yn gyffredin rhyngom. Gwared ni rhag bod yn ddrwgdybus o'n gilydd, rhag i hynny arwain at ddrwgdeimlad, gan ein harwain i gredu bod ein daliadau ni yn well na daliadau pobl eraill. Bydded i ni glywed y lef ddistaw fain yn yn haddoliad, y lef honno sydd yn yn hannog i barchu yr hyn sydd yn gyffredin rhyngom, i adeiladu ffydd yno ti ac yn yn gilydd, a'i brofi mewn gair a gweithred yn dy eglwys ac yn y gymuned. Cryfha felly ein gobaith, dyfnha ein cariad a'n goddefgarwch. A meithrin ni i fyw fel un teulu yn yr un ffydd, yr un gobaith a'r un cariad, yn enw Iesu o Nazareth. Amen.